Sleu legan ear húscart na héirin, mar a bhéad sé ag cosáns na tíre. Cosáns eile sa cheantar, an cuartha mór cloiche seo de éire, de teachtarach de thuairt de bhuamadóirí dearmanacha sa dara cogu dónda. An teachtarach sin, tatu sanáit bhí cheart. Seo ar an nódra, agus ná scéal amach do lásta marfa an seo. Ach, an bhagairt ba bhú de éireann ó dhearmáin na Naitsíoch, ní ón spéire hanig sé. Bhí an bhagairt sin ar an talú, bhí spéadóirí Naitsíoch do chuid an Tríú Reich in dhearann hana féin, fiú sa cheantar ar gúltar seo.